Lofslagsmálun er ekki lengur kapl í bókinu, þau eru bókin sjálf og við, hvað sem við erum, hvorsom við erum einstaklingar eða fyrirtæki eða bara samfélagi heild eða stjórnvöld, hvorsom það er í sveitastjórnum eða á landsvísu eða í heiminum öllum, við þurfum átt okkar því að það sem er gott fyrir umhverfið, það líka gott fyrir fjárhæðin og það líka gott og reyndar alveg nöðsynlegt fyrir börnin okkar og börnin þeirra. Það er eiginlega bara einn vottum sem eitthvað markertakand á í sambandi við fiskveðar og það er MSC eða Marine Stewardship Council. Merkið þýðir að fiskurinn sem að berða það hann hefur verið vittur á sjálfbæran hátt, hvernig það er skilgreynd, að til hlekkir í virðiskegju fisk sinns eru það vottar. Og svona vottun skiptur auðvitað málega, þannig að það er erfitt fyrir neytanda, eða neytanda og einst náttúrulega bara fyrirtæki sem er að kaupa fisk til áhrifmaldandi vinslu, að vita hversu góður að slæmur hann er frá einhverjum stöðu tiliti þannig að það er, bara, það er flókið að grafa það upp sjálfur en vottunakerfi eins og MSC gerir það verkum að það er hægt að fá þarna á einfaldan hátt bara að svari já eða nei semst er þetta bestamögulega ferlið sem hefur notaðið eða ekki það er til dæmis verið borið saman e, Kolubris bor tógveiða annars vegar og línuveiða hins vegar eða krókaveiða hins vegar og þar er mjög mikill munur þar sem að hvert kíló af Þorski, sagt, þorskflögum, uh, skilur eftir sig um það byrjum kannski 3,5 kg á kvotisýringi ef að þorskurinni veitur uh, botverku á tóara en kannski genum að eitt þriði af því að henni veitur á króka. Það eru bara svona ágeinskaða tölur og þetta náttúrulega liggur í mismunandi dólínótkunum fyrstofræðumstani þá verður það að nota mjög mikla orgu til að sækja tóaraþorskinn og þá eru þetta eftir að taka inn í myndina Sannsagt annan mun á umhverjusárhauðum til dæmis það hvernig botnverfur fara með botnin eða hvernig tóðveidar fara með botnin á fískilslóðinni sem alltaf króka vegið þar skemm ekki neitt. Þannig að þarna skiptir líka miklu móli hvernig stæði það málum, hvernig fískurinn um kemur í land. Og nú er mikið talað um kólefnisbór og þegar talað er um kólefnisbór þá er átt við það hversu mikið kólefni eða hversu mikið gróðrúsulóftjóðendum sleppur út við að búa til viðkomandi vöru í þessu tilvíki matvöru þannig að það er, þá er kjarnan mellt fyrir matvöru þannig að það er reiknað út hversu mikið af koldíóksiði sleppur út í andrsloftið fyrir hverja einning af ætu mat, þá talaðan kíl og að koldvísýrins ígildum á hvert kíl og að mat og þannig að það er hægt að bera saman viðsmöndu fæðutjóðundir, til dæmis Vistspor er áttur víðarhautag, þar sem er reynd að taka Aðra þætti líka, ekki bara losan um gróðrúðsalóftegun, þar með áhrif á lofslagið, heldur líka þætti eins og hvernig gengið er um náttúruna, er gengið á lífræðarlega fjölbreytni og annars slíkt hversu mikið er vastnótkuninn er, hversu mikið er nota af efnum, af hinn um að þessum efnum sem er hugsanlega skadileg fyrir náttúruna eða heilsu fólk sem vinnur við, við komandi grein. Þannig að það er svona víðara hugdag. Það tengist þetta mikið, kólpninsporið annars vegar vistborið hins vegar vistborið bara viðarauhugntag sem innifölu kólpninsporið. Ef við byrjum kólpninsporið á fiskir sem er veitur í Íslandsfjöndur sama við kólpninsporið annara matvela þá um kemur við margt áhugverð til jós. E, það skiptir náttúrulega til fyrsta lagi máli hvernig fiskurinn veitur, það er þess að hvort hann veitur með botvörpu eða hvort hann veitur að kroka, e, við getum sagt að til að nefna einhverja tölu að kolbunnsbór uh, tóara þosks sé kannski nála 3,5 kílói af koldióksidíkildum fyrir hvert kíló af þoskflaki það er svo mæli hverju sem vinninu notaður. Uh, ef við berjum um þetta sama svo við einhverja allt aðra vöru þá er þetta kannski svipað eins og ekki af eldislagsi eldislagsin er kannski nála 3,5 uh, Ef við hins vegar berjum um þetta sama við fæður júrtaríkinu þá er hún yfirleitt með lagra kolbunnsbór uh, bara vegna þess að Það eru færri millilegir ef við getum borðað þessar þessa júrstir beint. Það er allt frá að því að vera niður undir 0, þannig að það er ekki ekkert kóluminsbór. Ef við til dæmis tækjum laug, með minni er hans jálega í nálatnulinu, en ef við tökum bara vörðu eins og tómata, gúrkur, kál, þá erum við ofta að tala um eitthvað á milli 0,5 kg kannski og 1,5 upp í 2 kg af kóltvísýrings eða kóldíóksisíkildu fyrir hvert kilo af kolt, hver kilo mat. Ef við hins vegar byrjum okkur sama við aðra, aðrar dírafjörðir þá er fiskurinn yfir eitt mjög lágur í þeim samanbyrði. En eins og ég sagði aðan, þoskurinn kannski náttúrulega 3,5 kílóm í kormninsbúri, eldislags eitthvað starf á siðbuðuróli, kjúklingur nokkru herri, kannski fjórir, fjórir-fimm, svinakjött 5-6. En svo aftur ef er við erum að tala um kjött af júrtudýrum eins og lambakjött og nautakjött, þess vegna geytakjött líka, að þá erum við þar að tala miklu hægri tölur. Ég finnst, eins og ég sæði e, fiskurinn kannski að það nálat 3-3,5 e, lambakjötu að nautakjötu nálat 30-40 þannig að það er alveg tífaldur munur. Og ég býsti því að það komi mörgum óvart en ástæðan er bara einu raun að vera og hún er svo að, að jórn og dýr framlega mikið að metan í meltingavegi sem að síðan sleppur út í andurslóftið sem rópið að prump og metan er eftir í hvernig það reiknar kannski 28 sinnum öblúri gróðhúsaloftegund heldur en kvóltursýringur. Svo ég þýði með öðrum orðum að ef þú sleppur út einu kíló að metani þá hefur það 28 sinnum meiri hlínunar áhrif heldur en 1 kíló kvóltursýringi. Þannig að þess vegna vegar jórnflutýrinum svona þungti því að þau verður með svona stort kórmjörnspór. Það er erfitt að lækka það vegans það er erfitt að breyta því hvernig þau melda matin. Ef vi Þá býsti við, annars að við varum að skoða það, að kolminsporið þeirra liggi fyrst og fremst í eldstundir, sem stjóliðinu sem nótað notuð erfi við, við þarna. Ef við svo veltum fyrir okkur hvað getur starfsfólkið þessari grein gert til þess að draga úr neikvæðum áhrugum og umhverju bæði í vinninu og heimagásir, þá er kannski það fyrsta sem er dettur í hugum að velta fyrir sig hvernig kemur fólk til vinnu. Það var einhvern tíma að rekna út að á vennilögum líklega á raforkunótkunni, í eitthvað sem fólk notar ekki. Og það eru sérst ljóð sem engin notar í rýmum sem engin er í. Það er svona stand-by-nótkun. Það er sem einhver uh, tækjar alltaf í gangi áhans að vera notuð. Það er ekki slöktað, þau verður látað að vera í gangi eða fara í eitthvað kvíldarram. Og þetta er allt óþarfið, þetta bætir einhverju lífsgeiði fólks. Þetta eyðir bara peningunum þess og þetta eyðir líka rafmarknum sem hefði ekki annars Að þá mætti við bæta tekstilvara er á heimsins sennilega fjórðið stærsti umhverfisbófin á eftir bílnum, buffin og bústanum. Og ef við lítum á aðrar gerir úrgangs eins og bara umbúðúrgang, það fellur náttúrulega til mikið af plasti, það fellur til mikið af pappa. Þetta eru vermætti, bæði vegna þess að það er hægt að endurvinna þessi efni, sérstaklega ef við eru hrein, þar sem við ekki erum búið að blanda eins og sama við eitt og annað annað að þá er þetta verðmætt í endurhengslu. Við höfum engan annan kost ef við ætlum að búa börnunum okkar semil af fremdíð en að taka þessi málföldstund tökum. En það líkur fyrir ef við tökum ekki vel á þessu núna okkar kynsluð að þá verður fremdíðin ekki björnt fyrir stóran hlutamækinsins.